Hello. Good morning, advance congratulations, Kathar sir ho. Good morning. Advance congratulations. Oh, atumi nangli nangring bodi. Oh, nangli, nangliphan congratulations nangpi aphan si nang. Oh, acha. Mesen bo, nangli, hai bo. Mesen, nangli ta hai bo. Ini bang report ateng pen kechoki pusi pusi ta keche kebi atum aphan pu theti. Kalang tema. Oh, la, hai, chin keding atum aphan, keche kebi atum ke nangpi pen e. Kalang. Latum ke bang non ke. Bisas lo neli. Halatum si deciding factor si plangdetlo ke non ke. La, non ti latum aphan neli bisas lo, nangpi, nangpi. Kalang lo. Ta, neli. Nangli ke dak ke koson lo ho? Bang atum ita mesen pusi pu he. Oh, mesen neli karjulong ta nangli he. Singhason ta mesen ta MP pu ta dak chobai et ko pusi pu ke. Hala. Ne, cheklem olo. Ne poisa ta pilo seta nangchobai et pusi pu, MP ta. Oh, oh, oh. Kejok ke nangliphan si nangjok et ta. Lapu lo, ne pilo ne roko. Nangli mane silent vote ne ekdom reality alam si nangthanpo, neli long ta doi, nangli long ta doi. Silent vote ke nangli long duk uji. Lapu arko. Open ke neli nangpupe he. Open ke nangpupe seta silent vote nangli chu aphrang ason kelong he. Nangli chiching ne pinsi longpikji lake. Silent vote ke nangli pin an longji. Kalang, kalang. Neli, nangli non la assessment le, nelitum ta assessment korilo, la lake chokji kali. Seta abang to ke silent vote hedi. La, abe nangli la Christian a vote an ke penan longji. Neli chinine, koson ne. Oh, kali, ahok alam lo. Ini ta BJP aphan ke reality alam si nangthan le he. BJP, RSS pu laso alam dokok pu aphansi pathilokpo. La Christian atum ke pipe det tahai. Si. Nangliphan ta congratulation nangpilo ho dei. Dora pen nang assembly along, hoda, debate dora pen nang. Kalang lo. Hemprek pen ne hang non sura pen nang. Oh, kalang lo. Oh, Team Karbi Anglong. Oi. Nangli ta nangchevar thulut no he, netum athu. La, chevar. Kathar asang ho jin. La, si klem rapet unji ke ante. Nangli nangchevar unde te. Hadak sita ta ko ji. Ala, Angtong atum ke neli along si nangcherapdun hala Dhoneswar Rongphar pen Angtong ke. Oh, acha. Oh. Latum asap sup neli along pen chingki chethanlo. Anke latum ke neli along si nangcherapdunlo. Oh, acha. Angtong pen la, laso Dhoneswar Rongphar pu he. Oi, oi, oi. Latum ke lake 100% neli along si nangcherapdunlo. Oh. Oh, acha, acha. Nangli pen si chini thulo lake. Oh, kali la ahok lo lake, reality alam neli. Nangliphan neli chobai be mati. Oh, kalang lo. Ahok alam. Chetong na ante dei mo. Oh, to, to. Nangli Guwahati ma dak rong si dolo? Yo, Guwahati kedam hala, neli mu asopo ke biya pu. Neli ta Guwahati non kebarji pu. Hadak mo chetong na. Oh, acha, chetong na. Oh, penap kali ta nangli hem vangpo. Oi, to. Sa nangjunpo. Oi, nangjun no. Adap dei anta. Adap lo, adap lo vangpo.